Nws txais nqa los ces los nyob ob tug nyob nyob ces nws txawm xav hais tias, Nkauj Xeeb Tsim txawm xav tias, Ab, Yawm Saub laus ntawd nws lam hais xwb, puas yuav muaj li hais. Chim siab nroo, tsis zeej cem cem ces muab ua ib pluag noj xwb tso, muaj los puas chawj, tsis muaj los puas chawj, ntshe lam dag xwb hos. Nws txawm muab cov me txiv ntawd ua ib teg noj, npawg lub noj ces nws muab dej lawv nqos tag nrho cuaj lub txiv ces nyob nyob ces plab loj zus loj zus loj zus lawm ces xeeb tib plab me nyuam loj loj luaj lub hub ces mus nkaus cuaj lub hlis ces yug tau cuaj leeg tub lauj. Ib niag pab quaj zom zaws npaum nkaus pab niag me nyuam npua ces Tsim Zeej txawm hais tias, Xeeb Tsim, ua cas xuaj luag no tsis muaj no ces tsis muaj hlo li. Muaj rau ces tseem yog xya tib niag pab npaum nkaus pab niag npua, wb yuav ua li cas ua tau rau noj na? Xeeb Tsim quaj quaj ces Xeeb Tsim muab khaws rau lub niag cib loog nqa coj mus pov tseg thiab rau lauj. Xeeb Tsim mus khaws ib niag cib loog nqa mus txog, quaj quaj nqa mus txog pem kev ces rov qab mus ntsib tus txiv Yawm Saub qub ces, Me ntxhais, koj mus dab tsi na? Txiv Yawm Saub, wb los ua neej tau xya xyoo tsis muaj nyuag es kuv yuav tuaj mus dai tuag no, tuaj ntsib koj es koj muab cuaj lub txiv rau kuv nqa mus noj kom cuaj xyoo kuv noj cuaj lub. Me nyuam txom wb txib no kuv xav hais tias qhov tes puas muaj los tsis muaj no kuv cia li muab ua ib pluag noj ces kuv xya tau cuaj tug nyuag tub no es Tsim Zeej hais kuv tias tsis muaj, yog tsis muaj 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 tib niag plab yug npaum nkaus pab niag npua yuav ua cas tu hlob na. Chim chim kuv siab kuv nqa tuaj mus nchuav pov tseg. Txhob quaj me ntxhais, kuv muab cuaj yav me txhuv no rau koj nqa mus na. Koj muab ib yav coj los ua ib lauj kaub, ib yav lauj kaub koj ces koj muab cuaj yav txhuv no ua cuaj pluag hno rau lawv noj tag ces lawv loj hlob tas tsis txhawj a. Kuv qhia koj, koj coj mus tis nej cov me nyuam npe mas neb tis tus hlob mas hu ua Tshaj Kob Cuj na. Tus thib ob mas hu ua Hawj Lwm Foob na. Tus thib peb mas hu ua Lwm Pej Huam na. Tus thib plaub mas hu ua Xas Kav To na. Tus thib tsib mas hu ua Luj Tuam Twm na. Tus thib rau mas hu ua Lwm Phij Txoos na. Tus thib xya mas hu Luj Peeb na. Tus thib yim mas hu Puaj na. Tus thib cuaj mas hu Caw na. Mas lawv cuaj leeg kwv tij mas nej hu cuaj, koj mus hu cuaj lub npe no rau os. Ces los ces los muab cuaj tug me nyuam tis cov npe no tag lauj ces lawv loj hlob lauj, lawv loj hlob tiav txiv tag huv si lauj. Tib pab cuaj leeg tub nrog luag ntsuag qees ua hauj lwm qhov twg luag ntsuag qees ho liaj teb ntov ntoo los xyoob ntoo vau quaj qees tuag thuav txhia chaw xwb mas lawv luag nkhuas rau ub rau no xwb ces muaj ib hnub ces niam mob hauv siab lauj. Ces niam da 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 txaj qab txaj qab txwv kaum vaj kaum tsev puv tag niam yuav tuag xwb ces Hawj Lwm Foob thiaj hais tias, Tshaj Kob Cuj, peb cuaj leeg tub no, kuv niam yug peb ib plab tau peb cuaj leeg tub no, koj hlob koj mus noog txiv Yawm Saub saib peb ua cas thiaj kho tau peb niam ciaj no ua peb niam. Ces nws noog txiv Yawm Saub ces txiv Yawm Saub tias, Cov me tub lauj, Nej niam yug nej cuaj leeg tub no ua ib plab los xwb mas, nej tsis mus tho tau txiv yawg ntsis khais txiv yawg xob ib nplooj siab los ib de siab los rau nej niam noj mas nej niam yuav tuag, nej niam yuav tso nej tseg lauj, nej yuav tsis muaj niam lauj. Tsab Kaub Cub tias, Ua li, yog ua li cas tej hu tau txiv yawg xob tuaj pam, txiv yawg ntsis khais tuaj pam. Nej mus zom taum tsuag ib yias taum paj los ces nej ua ke ces taum paj siav ces nej muab nraus rau ib thoob na, nraus rau lub thoob ces txias txias ces nej kom nej niam tag kis kaj ntug pom kev hnub tuaj tshwm ces nej kom nej niam tso kua mis rau hauv ces nej coj pub qaib pub npua, coj mus nchuav nthwv nram tiaj ces nej mus cuab qaib cuab npua nug ntws noj ces txiv xob tib tshe xob tuaj txog ntua ces yuav tuaj tua cov qaib npua ces nej ntev ntho ces nej muab rab chais tho kiag ntawm kev tav ces nej lauj hlais kiag ib qho me me los, ib nploog siab me me ntawd los ces nej nti qaub ncaug pleev kiag tshuab kiag ua peb pas rau, tshuab peb pas rau xwb ces nws rov qab zoo li qub, nej tso nws mus ces muab qhov siab ntawd hau ci rau nej niam noj ces nej niam zoo. Los zom taum tsuag tsuag kiag, taum siav daus kiag ces theeb txias txias ho kom niam tso kiag cov kua mis rau lub tais laub nthwv rau hauv, coj lawv tod cuab qaib cuab npua rau txiv yawg xob, txiv yawg ntsis khais tib tshe xob saum ntuj los tuaj ti nkaus lawv pab kwv tij muab npo ntho ces lawv muab npo ntho ces lawv muab tuav tes tuav taw ces lawv muab tho kiag ntawm sab tsiab, tho kiag ces hlais kiag qho siab los mus, lawv nti kiag qaub ncaug pleev kiag rau, tshuab kiag peb pas rau txiv yawg ntsis khais lub qhov txhab zoo ntom nti li qub lawm. Tso plhuav ces txiv yawg ntsis khais ya plaws rov qab rau saum ntuj lauj. Ces lawv muab rau ci rau lawv niam noj tas lawv niam zoo lauj. Ces ua cas mus peb hnub ho lawv tso yawg Nkum Zeej tuaj. Nkum Zeej ya plaws tuaj txog ntua, Nkum Zeej tuaj ua kub kub rau cov dev no, Tam sim nej nyob neeg ntiaj teb no nws kuj heev diam, tseem tau peb yawg txiv yawg ntsis khais tuaj tho ib nplooj siab los noj lawm. Muab nej cab coj mus teem txim ua plaub lawm saum ntuj ntag. Sib cav sib cav sib cav, lawv cia li muab yawg Nkum Zeej ntes tua noj. Ntes tau tua noj ces muab daim tawv coj mus nrhab ziab tas. Ces tau peb hnub tsis pom Nkum Zeej mus txog saum ub lawm. Ces ua cas nag tshau tshia tsiv ho cua tuaj ntsuj ntxiag ntsuj ntxiag ces Hawj Lwm Hoob mloog mloog, Hawj Lwm Hoob tias, Lawv yog lawv tso neeg qaum ntuj tuaj coj peb mus hais plaub no, peb muab lawv tua noj lawm, lawv tsis zoo siab, lawv tseem tso dua ib tug tuaj no lauj. Tuaj tsis ntshai, lawv tuaj mus tuaj los peb mam tso yog peb lwm peb huam nrog hais. Tuaj tsis ntshai, cia tuaj txog peb mam hais. Ces tag kis peb ntaws ho cua nrov vwg ho yawg Nkum Kiv nrov vwg tuaj txog ntua ntag. Hu Nkum Kiv mas cuaj npua teg yim ntaug taw, tej cov neeg ntiaj teb no nws kuj yuav mus phem tag npaum, yuav ntxias tau peb yawg Ntsis Khais tuaj tho ib ntsis ib qho siab noj lawm. Peb tso peb yawg Nkum Zeej tuaj txog nej muab dua twg lawm? Tso tawm los tsis tso tawm los muab nej coj mus rau txim coj mus ua plaub rau saum ntuj ntag. Sib cav sib cav sib cav sib cav. Tsab Koj Cub tias lawv yawg, niag Nkum Zeej no tuaj Cav tsis yog peb twb muab tua noj muab daim tawv ntsej muag tau ob txheeb ob vam nyiaj niag nkum kiv rau tuaj txog kav tsij maj zeeg saib. Siab qw rau peb muab ntaus ci noj tawv nkum kiv mas peb muag tau peb txhiab peb vam nyiaj os. Nyooj lawm nkum kiv ya plaws rov qab rau saum ntuj lauj. Ces mus peb hnub ho cua tuaj ntxuj ntxiag ntxuj ntxiag ho nag tshau tshia chiv, Hawj Lwm Foob mus mloog mloog Hawj Lwm Foob tias, Ub, los yog peb muab nkum kiv rau ua ntawd, lawv tuaj coj peb cav cai lawm saum ntuj. Yog peb mas peb tsis yeej ces lawv coj peb cuaj leeg kwv tij no coj mus kib ua zaub ntxuag cawv no na. Tsis ntshai, tshuav peb yog li peb lwm peb huam, peb ho tso lwm peb huam mus. Peb kiag pog ntsis huv zog hnub tshwm plaws, tuaj kiag ob tug nqis tuaj txog ntag. Nej cov neeg ntiaj teb no nws kuj heev tag npaum no, nrog peb mus cav cai lawm saum ntuj peb hnub peb hmos, nej yeej peb pas tas, nej tsis yeej peb mas nej cuaj leeg kwv tij peb muab kib noj ntxuag cawv kom tas. Tso lwm peb huam mus, tso lwm peb huam mus lauj. Ces lwm peb huam mus nrog lawv cav cav peb hnub peb hmo, ib hnub tsaus ntuj los tsis ntsia kom cav tiag li tsis yeej, yawg xav cav dhau hwv, cav peb hnub peb hmo tsis yeej tso yawg los. Los peb hnub ho cas cua tuaj ntxuj ntxiag ho nag tshau tshia chiv, Hawj Lwm Foob mloog mloog Hawj Lwm Foob tias, Ub, lawv yawg lawm. Lwm peb huam mus nrog lawv cav lawv tsis yeej, lawv yuav hu no peb, tso hu peb mus nrog lawv sib tua, nrog mus tsuav ho yog lawv tua tau peb no ces lawv muab peb cuaj leeg kwv tij no mus kib zaub ntxuag cawv no. Tsis ntshai, tshuav peb yawg Xav Kab Tob nyob ntawd. Tag kis kaj ntug txooj huv zog hnub tshwm plaws nrov vwg tuaj ob tug txog no, coj nej cov me neeg ntiaj teb no mus nrog peb sib tua lawm saum ua, coj mus tua lawm tsuav lawm saum ub seb nej heev diam. Yog muab tsuav yog nej ntsoog tas no ces nej tsis ntsoog mas peb thiaj tso nej tseg. Nej tsis to mas peb thiaj tso nej tseg, yog nej to nej ntsoog peb muab nej cuaj leeg kwv tij kib noj ntxuag cawv. Coj Xav Kab, tso Xav Kab Tob mus. Lawv nyob mus teem nkaus rau lub niag laug cam loj loj ho lawv vas raws ntaj raws riam vas tu tua rab loj rab me tsuav yawg ib tog zuj zus, tuav taub hau los thoob ko taw, tsuav taw thoob hau, tsuav taub hau thoob ko taw tso plhuav yawg co tes nto tsuav tiag, tsuav ko taw thoob taub hau tso tes nto tsuav tiag, tsuav peb hnub peb hmo tsis yeej yawg ces tso yawg los. Ces peb hnub ho cua tuaj ntxuj ntxiag ho nag tshau tshia chiv, Hawj Lwm Foob mloog mloog Hawj Lwm Foob tias, Ub, lawv yawg, lawv coj Xav Kab Tob mus tua tsis tau li, lawv coj mus tuav nrog lawv cov tooj cov hlau tuav no li. Tsis ntshai, tshuav yawg Lwm Pij Txoos. Kaj ntug txoog lawv hnub tuaj tshwm plaws, tuaj txog tso plhuav Lwm Pij Txoos mus. Lawv muab kiag rau lub cov tooj cov hlau loj loj muab yawg pav tes pav taw ntsaws nkaus tsij loo rau hauv. Lawv tuaj loo pem cov tuav mas sa cov ntawd ib hnub tsaus ntuj qhib hlo yawg co tes nto tuav tiag. Yawg txob ib ce rau hauv tuav tiag. Ib hmos kaj ntug co tes nto tuav tiag, tsuav peb hnub peb hmos, co tes nto kom tuav tiag tsis tuav tiag yawg muab ib ce rau, khaus ib ce rau, lawv muab yawg tso los. Ces peb hnub ho cua tuaj ntxuj ntxiag nag tshau tshia chiv ho Hawj Lwm Foob mloog mloog Hawj Lwm Foob tias, Lawv yawg, lawv coj peb mus tuav tsis yeej, lawv tuav tsis tau peb, lawv yuav hu peb ib tug neeg mus noj no lawm, ib hnub npam kom noj cuaj, no tsuas mov cuaj yees thawj tsheb nqaij, zaub cuaj thawj tsheb hno, cuaj thawj tsheb nqaij, cuaj thawj tsheb hno, cuaj nim no thawv dej cuaj thawv cawv no lawm ua cas tsis ntshai. Tshuav peb yawg Luj Tuam Twm, peb mam tso Luj Tuam Twm mus. Kaj ntug txoog tshav ntuj huv zog hnub tshwm plaws qab ntug, ya plaws ob tug tuaj txog ntua nram qab tsib taug ntag. Nej heev diam, nej yuav tso tus twg mus mus lauj. Coj nej mus noj peb hnub peb hmo, yog nej noj tas peb qaum ntuj li, zaub li hno li, dej li ciav li nqaij li hno no mas nej peb thiaj tso nej tseg. Peb hnub peb hmo noj tsis tas nqaij tsis tas hno tas dej tas cawv mas muab nej coj mus ua ntxuag cawv ntag. Tso kiag Luj Tuam Twm mus, muab tsuas mov nchuav nthwv, kua txob nchuav nthwv, muab yiag nqaij nchuav nthwv rau, tsuas hlo qhov ncauj tsuas nchuav peb hnub peb hmo. Sau tas ntiam teb sau tas qaum ntuj os, me zaub me mov, me nqaij me hno tuaj tas tsis txaus Luj Tuam Twm noj ces lawv muab Luj Tuam Twm tso los. Ces peb hnub ho cua tuaj ntxuj ntxiag ho nas tshau tsia tshis lawm. Ces Hawj Lwm Hmoob mloog mloog Hawj Lwm Hmoob tias, Ub, lawv hu peb mus cub no lauj, yuav ua cas mas? Tsis ntshai, tshuav peb yawg hu Luj Peeb. Tag kis ho tshav ntuj ci ntua ho tuaj peb ob tug tuaj txog ntua coj, Nej mus lawm zog, nej heev diam, nej mus lawm peb qaum ntuj, coj nej ib tug neeg mus cub, ho yog tias peb hnub peb hmo nej tsis tuag mas peb tso nej los nyob ntiaj teb, yog tias peb hnub peb hmo nej tuag, peb muab nej cuaj leeg tub kwv tij no coj mus kib ntxuag cawv kom tas. Tso hu Luj Peeb mus, lawv coj mus rau hauv lub niag tsuv loj loj, lub niag tsuv cawv os, rau lub niag yias thauj tsheb loj loj mas sau zej zog mas sau teb sau chaw, ev taws tuaj cub yawg lawm. Cub ib hnub tsaus ntuj qheb hlo yawg txuaj teg kha kom rauv taws tiag tsis sov yawg no heev. Cub ib hmos kaj ntug qheb hlo yawg txuaj teg kha kom tsuab tiag tsis sov yawg no heev ces cub peb hnub peb hmo ces sau niam txiv laj mej pej xeem me taws qab vaj tsis taug tuaj cub tas yawg tsis tuag ces tso yawg los lauj. Tso hu Luj Peeb nqes los rau ntiaj teb thiab lauj. Ces peb hnub ces lawv txawm tias, cua tuaj ntxuj ntxiag ntxuj ntxiag ho nas tshau tshia tshis ces Hawj Lwm Hmoob mloog mloog tas Hawj Lwm Hmoob tias, Ub, zaum no mas lawv yuav tso dej nyab peb no lauj, ces peb yuav tuag rau ntiaj teb no lawv yuav tso peb dej nyab peb no ua cas? Tsis ntshai, muaj peb yawg Tshaj Kob Cuj nyob ntawd peb yuav ntshai. Cov lawv qaum ntuj tso dej los nyab hauv ntiaj teb os. Tso nyab txij caj dab taws nce rau saum plab hlaub, tso nyab txij plab hlaub nce saum hauv caug, tso nyab txij hauv caug nce ntawm ncej puab, tso nyab ntawm ncej puab lawv nce txog ntawm duav, tso nyab rau ntawm duav lawv nce txog ntawm hauv siab, tso nyab txog ntawm hauv siab lawv nce txog ntawm xub pwg, lawv tso nyab txog ntawm xub pwg nce rau saum Tshaj Kob Cuj tiaj taub hau lauj. Ces nyab zus mus ces Tshaj Kob Cuj siab zus, nyab zus Tshaj Kob Cuj siab zus, nyab zus Tshaj Kob Cuj siab zus ces nyab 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 ces Tshaj Kob Cuj siab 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 mus yuav nto saum ub lauj, yuav nto ntuj tiag lauj. Cov ib co me kwv tij tham luag ntsuag qees nyob no qab ntuj ces txog saud ces cov saud mloog no ho cov tham ntsuag ntsuag qees hauv ntiaj teb no tuaj mus ces cov saud txawm tias, Ua, nyuaj, ua cas peb tso dej ncab ntiaj teb cov me dev no nws kuj heev tias ua cas tham ntsuag qees txog hauv, qheb rooj ntawm qhov rooj saib tsis qheb qhov rooj saib ntsis, lawv tuaj nto saum peb no mas peb yuav tuag tas lawm. Lawv qheb los rooj ntug saib ces ib co me nyob saum Tshaj Kob Cuj tiaj taub hau tham luag ntsuag qees ho npuaj teg kha saud ces Thiab hais tias, Ub, tsis tau lauj, lawv ntiaj teb heev dhau ces kom niam nkauj Teev Keem thiab txiv nraug Teev Keem nkawd xuas hmuv tooj hmuv hlau nkaug ntiaj teb no kom ua roob ua hav, kom dej sau mus rau hiav txwv lauj. Yog tsis ua li ntawd ces, tsis ua roob ua hav ces dej teb chaws tiaj tiaj ces ntshe yog dej tsis sau mus rau hiav txwv, mus rau qhov dej sau rau txiv yawg zaj laug qheb hiav txwv, qheb ua qhov dej sau kom dej nqis ntiaj teb, txiv yawm zaj laug muab dej txhaws ces cov me ntawd nce nto qaum ntuj ces cov neeg qaum ntuj yuav txom nyem lauj no ces thiaj hais rau txiv zaj laug ces txiv zaj laug thiaj qheb qhov dej ces niam nkauj Teev Keem thiaj muab Teev Keem los nkaug ua roob ua hav, ua toj roob hauv pes tag ces dej thiaj xau los mus rau hauv txiv yawm zaj laug zaj kav hiav txwv rau qhov dej sau ntawd ces lub ntiaj teb thiaj ua roob ua hav lauj. Thaum lub ces lub ntiaj teb thiaj xeeb los ua roob ua hav, ua toj roob hauv pes los ua zeb ua tsua. Ces zaj keeb kwm dab neeg Hmoob los xaus rau qhov no vim lub ntiaj teb ua dej ua toj roob hauv pes yog li no lawm. Thaum ntuj tsim teb raug, zaj dab neeg ntuj xeeb keeb yog li no. Kuv yog ib tug me nyuam Hmoob uas yug los ua Hmoob nyob hauv lub luaj puav no. Kuv yawg tau piav zaj dab neeg no, kuv yawg yog pab neeg Hmoob uas tawg rog rau Kim Tsawb ua rov rog Suav, Suav muab raws tua peb los rau Kim Tsawb tawg los rau Los Tsuas teb no, mas twb los tau tsib tiam neeg rau tiam no lawm nawb. Los tau xya tiam neeg rau kuv cov xeeb ntxwv, kuv cov tub lawm, mas kuv hais rau zaj dab neeg no rau ntiaj teb, peb haiv neeg Hmoob nyob qhov twg los kom mloog zaj dab neeg no los ua tshuaj. Vim kuv nyob txog tav no kuv tsis tau hnov ib tug me nyuam Hmoob los hais kuv yawg zaj dab neeg uas hais zwm tseg rau kuv nco cia, mas kuv yawg mas yog yawg Xaiv Lauj Hmoob Hawj lawm. Nws tso kuv tseg rau lub ntiaj teb no xyoo 1996 lub 9 hlis ntuj lawm. Mas ziag no kuv txiv twb tso kuv tseg tas lawm thiab, kuv niam lawv tso kuv tseg tas, mas kuv lub hnub nyoog muaj 70 xyoo los rau xyoo no lawm, mas kuv hais rau me nyuam Hmoob ntiaj teb sawv daws mloog ua tshuaj hais tias muaj ib zaj dab neeg ntuj tsim teb raug, peb haiv neeg Hmoob tus keeb kwm uas raug los rau luag lwm haiv neeg tsim txom, mas thaum xeeb keeb tsis tseev ua neej txom nyem mus li no, es los xaus li no lawm, es ua me nyuam Hmoob thoob plaws qab ntuj tsaug. Kuv yog Los Tuam Hawj, nyob Los Tsuas teb. Nyob zoo txog sawv daws nawb.